A soñjez deus ar pezh a tremen devezhioù-mañ hag a zo da zont ivez boutategoù boutategoù evit ar... Evit ar prezidant ben e soñjan ket gwall vat. Nann. Peogwir gwir eo ez eus peadra da goll e da goll e benn o welet penaos e ya an traoù ha gwir eo. Ha se a ziskouez e pe stad emañ e deut ar vro ma vevomp pas amañ nemetken. Gwir eo a-raok e rankez pa veze petra votadegoù an dud a ye da trezek an dud da welet da zisplegañ hag e oa sklaer pe vezez deus un tu pe vezez an tu all. Bremañ ne gomprenez seurt ebet. Peogwir beve an dra-se eo pa vez lavaret e da bezañ feal da pezh e peus lavaret da pezh e emaout hag a bremañ 'ouezez ket hein giz penaos e e cheñchont e cheñchont tu a ouezez ket a ouezez ket penaos ar pezh a zo sur hein gwir eo 'meus bet chañs hag c'hwi ho peus anavezet sur a-walc'h en o bro hein skoazell etre an dud sikour etre an dud pa veze Eh ben sellit penaos en deus cheñchet an traoù abalamour ivez d'an internet abalamour an dud a vezont speget aze dirak hag e reont ne glaskont ket zoken kaout penaos ur ur mennozh sklaer deus pezh a base. Ha me 'm eus aon, gwir eo, 'm eus aon hein, deus deus pezh a baseo ha deus ar mod ma yelo an traoù hein, er bloavezhioù da zont ha dreist-holl Un den bremañ, enfin, me d'an nebeutañ, hein, zo da vezañ kaoz a-walc'h evit ne welin ket, me evit ar re yaouank a zo bremañ, e penaos e welont an amzer da zont, d'am soñj, ben n'eus ket peadra da bremañ da vezañ da vezañ da vezañ laouen, me Atav eo bet e-giz-se ez eus bet marilhoù e-lec'h ma vezer ha da c'houde e vez e vez gwelet an dud o kemer krog e hag e ya an dro hag e reo e vezo graet. Ma vez ket an taol-mañ e vezo un taol zero. Se zo sklaer. Voilà. Ya, met e-keñver votiñ, ar re yaouank a gustum votiñ nebeutoc'h. Ben, abalamour n'o deus ket fichañs ken. D'am soñj eo an afer hag eo ben ni zo bet Desket gant hon tud hein, e ranker mont da votiñ. Ah, an dra, mont da votiñ, ma ouezez ket, da nebeutañ mont da votiñ. Ah. Mais bremañ, gwir eo, ben, an dud a lâr, ben, me 'm eus va, va c'hudennoù, hag e ne, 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 ne welan ket piv a c'hellje diluiañ va c'hudennoù dime pep hini n'em eus nemet en em zemerdiñ. A gredan ket. E izom lakaat hein, lakaat un tammig penaos merde penaos 'vije lavaret se etre an dud quoi voilà. Voilà. Mais bremañ evit piv votiñ ben n'ouzon ket. Ben, me lavar, eh, me lavarin ket deoc'h da nebeutañ evit piv votiñ peogwir n'ouzon ket. Voilà. Kavan an dra-se un tammig memes tra diaes ha kalet. Mat, bon.